Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö So'aya. Ba zi lö ara tö, ya'ita umat Keuskupan Sibolga, falukha ita wa'omuso dödö fondrege zebua. Ya'ia da'ö, ba wa'atohare samösa gubalo ba keuskupanda andre. Hadia so nasa ba gotaluada si lö mangila haniha zi tefili tobali kubalo andrö? Kubalo si no ituyu ba ihonogöigö Amada Paus Fransiskus si so ba Roma, ya'ia da'ö Pastor Fransiskus Tuaman Sasfo Sinaga. Ba ginötö tefili Namada Fransiskus Sinaga andre, ya'ia mohalöŵö tobali kafalo ba Sekolah Tinggi Pastoral ma STP Dian Mandala Gunungsitoli. Ira ama, ira ina, talifusö fefu ni'omasi'ö Zo'aya. Ba zi lö ara tö, Amada Monsinyur Fransiskus Sinaga andre latahbiskö ia tobali kubalo ma uskup ba keuskupanda andre. Ba hiza, ya'ita umat fefu, so zi lö tola lö'ö ta'ila hadia zi tobali moto pastoral ba lambang episkopalnia ba wokubaloininia ya'ita ba ginötö si so fönada dania. Hadia da'ö? Aine da tafaigi sambua-sambua mobalö. Si föföna sibai, da tafaigi motonia. Moto namada uskup andre ihalö ba ifili moroi ba zinunö Santo Fransiskus, ya'ia da'ö Lauderis Domine Deus meus. Eluahania, "Semoga Engkau dipuji, ya Tuhan dan Allahku." Ba li khöda, ya'ia da'ö, "Ya nisuno ndra'ugö So'aya ya'o." Moroi ba moto penggembalaan namada uskup andre dania, itötöna ena'ö fefu umat Keuskupan Sibolga sindruhu-ndruhu lasuno lafolakhömi ba mangalulu khö Lowalangi. Si duania ya'ia da'ö lambang episkopal. Lambang namada uskup hulö sambua baluse si no tölu ngasi. Ya'ia da'ö sambua ngasi moroi yaŵa ba tanö tounia tebagi dua ngasi. Sambua ngasi tane ba gabera ba sambua ngasi tane ba gambölö. Baluse si tölu ngasi andrö mo'eluaha ba mo'amakhaita ia ba wetaro Lowalangi si samösa tölu. Ama, Ono, ba Eheha Ni'amoni'ö. Da'a göi si tobali danedane namada uskup si bohou dania ba wokubaloi ya'ita fefu, irege tola takhamö ma tarugi gohitö dödö safuria, ya'ia da'ö fa'auri si lö aetu, si mane nifabu'u Ama si samösa tölu. Fahasambua si tölu ngasi andrö göi tobali danedane ba wogamö visi misi, ma ohitö dödö ba lala nitörö ba wogamö ohitö dödö Keuskupan Sibolga. Ya'ia da'ö ba wanga'asogö ma ba wamasindro gereja yang mandiri, solider, dan membebaskan. Ngasi tane moroi yaŵa si sofuri la'ala'a ana'a, ya'ia da'ö tuada luo, talifusöda baŵa, ba talifusöda ndröfi. Hulö si mane niŵa'ö Santo Fransiskus, si tobali töi pelindung namada uskup iada'a. Tuada luo igambaraini faoma la'ala'a sa'usö si hulö gana'a. Talifusöda baŵa mola'ala'a soyo, ba talifusöda döfi mola'ala'a obalau. Da'a göi manandrösa ia khöda ba keuskupan andre. Tatu manö ya'ita fefu oi zara fabö'öbö'ö. He ya'ira si no tetuyu tobali sohalöŵö khö Lowalangi, si mane ere, frater, suster, ma bruder. Si manö göi ita umat ma'afefu, heŵa'ae oi zara faehu-faehu lala halöŵö, ba hiza fefu halöŵöda oi moguna ba zato si tobali fangebua'ö gamatöröŵa Lowalangi. Aefa da'ö ba ngasi ba gabera tane tou, isofuri la'ala'a soyo, ya'ia da'ö sambua gambara omo hada Nono Niha, faoma gambara omo hada Bata. Si no mola'ala'a safusi. Si dombua omo hada andre isalahini ba igambaraini fefu umat Keuskupan Sibolga. Ba la'ala'a soyo ifasugi ba dödöda wa ya'ita umat Keuskupan Sibolga andre no ndroto-ndroto Negara Kesatuan Republik Indonesia. Aefa da'ö ngasi ba gambölö tanö tou so tölu garis safusi bergelombang, zame'e lambang wa Keuskupan Sibolga so ia ba gotalua nasi sebolo. Ba hiza, nasi samo'otalua Dekanat Nias, faoma Dekanat Tapanuli tobali dela wa'auri. Asi göi tobali lala wangalui. Asi andrö tenga tobali samabali fangera-ngera, ba hiza asi andrö tola i'orodugö wangera-ngera ba si manö si tobali lala nitörö ba pelayanan ba Keuskupan Sibolga andre. Börö da'ö ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö khö Zo'aya, da talau mangandrö-ngandrö salahi namada uskup andre, ena'ö ifofa'abölö ia Lowalangi ba wamalua lala halöŵönia, ba wokubaloi ninia ya'ita ba zi so fönada.